Gadan ang sarong snatcher makalis na masalpok nin van truck mantang pigdudulagan ang pulis sa Santono Street, Barangay Tinago, Naga City alas 9 kasuod mang aga. Pigbisto ang suspect na si Edison, 24 anyos, residente kan Pamplona, Camarines Sur. Sigun kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, an Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, naglalakaw ang biktimang si Angel, 22 anyos, working student kan Barangay Dayangdang, Naga City, kan biglang agawan kan suspect ang kapot kay ining cellphone asin marikas na duminulag. Nahiling ini ka naka-duting pulis asin binukod ang suspect na nauli sa iyang pagkakabangga. Pigdara pa man ang suspect sa ospital, alagad binawian man sa nanin buhay huli kad mga sinapong lugad sa payo asin sa tabay. Pong driver kang Isuzu van, aday naman po pinanagot dahil nga ni ining suspect mismo ang puminangga sa iyang sasakyan. So dahil man po ini masisi dahil nga ni nasa tinampo asin ini man bako man aksidente, kundi si suspect mismo ang nagdalagan kaya siya buminangga duman sa papaabuto na truck. Napag-araman man na may kaninan sa pag-iisip ang suspect na nakatalaan kutang idala sa sarong mental facility sa probinsya. Po na pang-aral daw tanggibo ang i-secure ta po permi ang satoyang gamit lalo pag naglalakaw kita sa mataong lugar dahil po kita magkampante lalo na ang satoyang cellphone kung mapipwede po kung ma-text kung ma-upload gumilid muna dahil po mag-text at mag-upload habang naglalakaw kasi minsan sarupayan sa nagiging kausa kang aksidente dahil ta namamalain sa satoyang inaagihan sarupayan sa paagi para magkaigwang opportunity ang mga may maraot na buot na agawon ang satoyang mga item. Pigbibilaran ng unya ng suspect sa indang residensya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.